постоянно идет какой-то сбор данных активистов. Весна собирает данные активистов, которые потом попадают в КГБ, так же, как и остальные другие вещи. Вот это говорит о том, что для кого они ведут эти учеты, которые потом оказываются в КГБ. Это тебе не тот момент, где кого-то что-то на винчестере хранится и там где-то там далеко, и, может быть, если надо, поднимается. Мы находимся в той ситуации, в которой дать свои личные данные равно тому, что они утекут. Вот и все. Поэтому я просто призываю людей не давать свои личные данные. Вот. А если даете, то как-то иметь возможность проконтролировать о их удалении после ознакомления с ними. А если даёце, то лепш не давайце. У любым выпадку трэба, не трэба, дай прозвішча, дай то. Да навошта вам прозвішча? Вы што, напрыклад, не ведаеце, што чалавек там былы палітзняволены? Навошта вам яго яшчэ дадзеныя? Вот жа ён ёсць. Вот жа ён надрукаваны на «Вясне», вот жа ён на «Дысідэнце» надрукаваны, інфармацыя па ім. Што, трэба яшчэ ўзяць яго асабістыя дадзеныя? Навошта? Незразумела. Ох уж эти агенты. Дарэчы, пра агентуру. На мінулым тыдні, паведамляе «Свабода», Чэхія выганяе з краіны былога чальца партыі АГП Наталью Судленкову. Яе прызналі агентам ГРУ Расійскай Федэрацыі. Вось, ну а між тым я проста нагадаю вам пра партыю АГП. АГП — гэта тыя людзі, якія захапілі і поўнасцю кантралююць офіс Ціханоўскай, зараз Лябедзька, Дабравольская, Красуліна, ну і іншыя. Вось, кантралююць гэтую структуру і гэтую асобу ўжо 5 гадоў. Вось, так што трэба аб гэтым таксама памятаць, калі вы маеце намер прыняць удзел у выбарах Каардынацыйнай рады 4. Будзьце пільнымі, памятайце пра гэта.